Motorista mikroleta 01 no komunidade husu governu atu bolu atensaun ba kompañia atu finaliza lalais projetu moru protesaun iha área Santa Cruz. Durante ne'e, estrada iha área Santa Cruz, diresaun mikrolet 01, taka tanba kompañia konstrui hela moru protesaun hodi proteje komunidade nia uma husi mota, maibé besik fulan haat ona, kompañia seidauk finaliza projetu ne'e. Situasaun ne'e mós difikulta movimentu transporte públiku, liuliu mikrolet 01, tanba tenke halai tun fali husi área Bemori, no sa'e fali ba eis merkadu Halilaran Lahane. Tanba ne'e motorista mikrolet 01 ho komunidade husu governu atu bolu atensaun ba kompañia ne'ebé konstrui obra iha área ne'e, atu finaliza lalais obra ne'e, nune'e bele loke fali dalan ba movimentu públiku. Preokupa uitoan tanba komesa halo buat ne'e kleur ona husi Fevereiru. Agora halo buat ne'e dalan taka hanesan ne'e, ami mós buka ami-nia bisnis. Agora halo ba rai-rahun hanesan ne'e hela. Ne'ebé ami bisnis, ami sente hanesan triste uitoan. Preokupa liu ba rai-rahun no dalan taka. Tanba sei halo hadi'a bronjong ne'e kleur ona. Durante dalan sei loke ema tama rame. Agora dalan taka sente ema tama ida rua de'it, ami sente hanesan triste uitoan. Sira jarang rega, foin mak rega horisehik ho bainrua nian. Ami biasa fila fali bee husi ami-nia fatin mak rega fali husi estrada ibun sira. Ne'ebé ami sei husu ba governu nia ajuda, karik haka'as ne'e kompañia ne'e hadi'a lalais. Ami liu kona fali tun ne'e, ba mós fali Santa Cruz, sa'e fali ba be SD Eskola Portugés nian. Sin, difikuldade uitoan tanba la'o dook uitoan fali. Ne'ebé ema kraik ne'e kan ladún iha tanba ne'e jalur ne'e, maten mak ne'e jalur ne'e. Ami husu, ami hanesan motorista, povu baibain, ami hakarak aselera lalais para dalan ne'e, para ami la'o movimentu. Relasiona ho preokupasaun ne'e, jerente husi kompañia Monte Veado promete sei halo esforsu hodi finaliza obra ne'e iha tempu besik. Ami esforsu mak durante iha fulan hira ba kotuk ne'e kan, durante ne'ebé impede uitoan servisu. Maibé agora ami aselera. Agora ami aselera, i ko'alia kona-ba, maksudnya, transporte sira ne'ebé maka asesu iha fatin ne'e, ita tenke pasiénsia tanba ne'e kondisaun mak hanesan ne'e duni. Ita-nia situasaun maka fatin mak loos, ita presiza stok materiál sira ne'e, presiza okupa fatin hotu ne'ebé. Sira asesu hela, sira asesu husi dalan seluk, alternativa seluk ba sira bele liu. Iha ida-ne'e ita garantia fulan rua ka tolu tan mai nia bele hotu, tanba ba sorin ne'e kan ema la asesu, transporte la asesu, ne'ebé ita aselera hela. Para situasaun mak hanesan ita pasiénsia hotu para ita bele haree servisu ne'e lalais. Fulan rua tolu mai ida-ne'e bele hotu, tanba agora ne'e ami hasai. Bele fasilita, só ke iha ne'e kan rai manas nia rega la liu, paling liu oras ida rua nia nafatin, hanesan ne'e nafatin. Aspal ne'e, tanba nia loos be rai ita rega ba nia dodok. Para nia bele saida, liu. Aspal lalais, mungkin oras ida rua kareta liu ba mai nia nafatin. Tuir informasaun husi jerente projetu Monte Veado, projetu moru protesaun ne'e ho naruk metru 300 resin, no daudaun ne'e atinje ona pursentu 65. Totál traballadór ne'ebé servisu iha obra ne'e hamutuk 10 resin. Abraão Amaral, GMN.